Kontrol komitetinen öyle bir qararğa keldik. Mına ekinci yıl keçiremiz iftar Ramazan ayında. Çünki bayraq künü Ramazan ayına tüşe ekinci yıl. Böyle tedbirler şimdiki vaziyette bizge çoqça kerek, çünki toplanma yerler yoq evelki kibi. Onıñ içün mında toplanamız, aqıl tanışamız, ilhamlanamız. Kerçekten bek acayip bayram, bek er ep bir ep adamğa bek kerekli bayramdır, çünki epimiz vatanperverlik duyğular içimizde olmaq kerek. Ekinciden, böyle bir bayram Ramazan ayına keldi, oña bek quvanam ve pek sıcaq canıma kele.